السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 17, soura Al-Isra, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Sertennman sa Koran la, li pou gid ver tout zistis. An premie, ser frer, ser, kan ou get dan ki soura Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn li, se dan soura Al-Isra. Al-Isra, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit Makka, li al ver Lapalestin. Dan limem, le nom di soura, san ki nou retourn ver laksion, vedir se enn mirak. Parski a set epok la, pou enn personn fer enn vwayaz parey, san konte bann etap ki vinn apre dan enn sel lanwit, se enn mirak. Dan sa soura la mem, parmi bann kiksoz mirak ki Allah amene, kan li dir nou, sertennman sa Koran la, li pou gid twa ver tout zistis. To pa pou vinn enn kikenn ki pou al dan kote drwat, dan kote gos, non. Koran la gid twa. Apartir de la, an premie, bann mufassirin, kan zot explik sa aya la, zot amenn pli gran zistis ki ena, se kan sa insan la, li rekonet enn sel Allah. Pena pli gran zistis ki sa. Ou dan lot fason, pena pli gran inzistis ki Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn kre nou, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou manze, bwar, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou tou, an retour, nou met lezot paralel a li. Answit, zistis la, ser frer, ser, li vinn dan insan la mem. Tou bann kiksoz ki retourn lor insan, dimoun, samem ki Allah subhanahu wa ta'ala apel li fitra. Enn fitra sa. Ki vedir fitra? So fitra koumsa, so fitra koumsa. Fitra se lafason ki de natir, de baz, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn kiksoz. Ou pa pou kapav anpes li ariv koumsa. Ou kapav anpes seve pouse ou? Ki ou pou mete? Ou kapav anpes zong pouse? Kifer dan din apel sa bann fitra? Ena 10 fitra dan insan. Parski se bann kiksoz ki natirel, ou pa pou kapav anpes li sa. Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn fer lakreasion insan, li'nn met nou tou lor enn fitra, lor enn natir ki ou pa pou kapav sanz li. Ki li swa dan lakreasion a lexteryer, tou insan pou ena de lame, de lizie. Lakoz sa, on dire si anvi fer ou krwar dan extrateres, fer li gagn trwaziem lame omilie. Kifer? Parski li demark li depi kreasion insan. Me sinon, kreasion insan de baz, zot tou vinn parey. Me osi, sa kreasion la, li vinn a linteryer, andan, andan insan la. Allah subhanahu wa ta'ala inn kre nou tou parey de baz. Me avan li fer nou koumsa, li elabor kelke pwin devan nou. Par li dir, "والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها." Sis kiksoz. Apartir de la, li vinn a linteryer insan la. Li koz tou kiksoz natirel andeor dan lakreasion. E enn sekout, li pa vinn ar insan la, li vinn a linteryer insan la. Li dir, "ونفس وما سواها." Par sa nafs la, e selwi ki inn anbelir sa. "فألهمها فجورها وتقواها." Dan sa nafs la, selwi ki finn anbelir li, li dir nou, "Mo finn met so bon kote e mo'nn met so move kote." Li mem li dir nou sa, savedir. "فألهمها", al-ilham, vedir li finn instrir dan dimoun la, dan sa nafs la. Sa so nafs pe koze la. Tou dimoun, pa zis sa mizilman la. Ki Allah fer ar li? "فجورها." Fajr. Fajar, ou va dir fajar. Fajar, kouma li gagn sa nom la? Ou va dir enn kout ou gagn klarte. La li vini la. Se pou sa ki enn eklatman apel sa infijar, enn bom, infijar. Parski sa bout la, ki fer apel li fujur, parski insan la, avan li komet sa move aksion la, ena enn kiksoz andan dan so nafs ki'nn pous li, pous li, pous li, zwe, zwe lekours sa semenn la, zis sa semenn la, mark loto la, zis sa semenn la, zis sa semenn la. Sa nafs la pous li, lerla enn kout li net eklate, li zwe. Enn kout li net zwe. Lakoz sa apel sa kote fujur. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وتقواها", e finn donn li so piete osi. "قد أفلح من زكاها", li gagn lareisit selwi ki pirifie li. "وقد خاب من دساها", e li al zwenn ladestriksion enn selwi ki, on dire, li les li anporte avek sa kote fujur la. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa soura la, ser frer, ser, pou li koz a linteryer nou. Ki li koz avek nou? Sa ki nou trouv deor. Repran li aster. Li koumans par soley. Li dir, e par soley, sa klarte ki li done la. Answit, li vinn avek par lalinn ki swiv soley la. Ki ou'nn konpran la? Res avek soura la. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, nou kone nafs pou vini la. Bliye nafs la pou vini aster. Li pe montre nou, li pe koz soley, answit soley la pa reste touletan. Ena lalinn ki pou swiv li. Soley pa res touletan sa. Toutswit li vinn avek nou, li vinn avek "والنهار إذا جلاها". Jalla la, on dire, li vinn okler divan zot tou. Enn kout to trouv li zour. Answit li dir, "والليل إذا يغشاها". Sa lanwit la vini, li ramas sa lazourne la. To al bliye ti ena lekleraz. To al dir, "E, get kouma fer nwar zordi, hein?" Pandan 12 er tan to ti gagn soley. Me selman to al bliye sa, kouma to kouran koupe, to dir, "Get kouma fer nwar zordi, hein, pena kouran ditou lor sime." To'nn bliye 12 er tan laba. E sa 12 er tan la, to pa ti pey nanye, to ti gagn sa selman. Li montre ou sa kote ki ou gagn limier la, answit li montre ou sa kote nwarte la. والسماء وما بناها. Par sa lesiel ki li finn konstrir la, والأرض وما طحاها. E par sa later ki li'nn etal li la. Kifer? Parski dan natir insan, kan li anvi montre ou kouma ou diferan avek li, mo dir ou fransman, diferan, later, lesiel, sa de la. Dan koze nou mem nou dir, sa de la, later, lesiel la, ou pa pou kapav konpare sa. Ok. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa de la. Li sot dan lanatir konpletman, li sanz senario la net, li vinn avek nou alinteryer nou nafs. Zis pou ki mo konpran, pa touletan ki mo res enn sadou lor later, pou arive ena sa kote pa bon la dan mwa. Pou mo resi konpran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn kre dimoun, inn kre insan, pa'nn kre zot, sannla la enn lafami paresgar, sannla la enn lafami gounegar. Allah pa'nn kre zot koumsa. Inn donn zot tou zot sans. Malgre ki kan ou pou gete, ou krwar, pourtan gete papa Hafiz, get garson pre pou termine, so tifi finn termine, get ti zanfan pe koumans soura. Letan ou pe gete, ou dir, ou krwar? Wi, parski Allah mem ki'nn dir sa. Parski si nou pran enn faraon, enn faraon, kan li'nn desid pou koup likou tou zanfan, me selman sa moman ki so madam dir li, "قرة عين لي ولك", enn plezir lizie pou mwa avek pou twa. Li get sa zanfan la. Pourtan, enn ki ti, ou va dir, ena tou kriter la. Garson, tipti, bizin koupe. Seki manifeste dan li la, sa kote bonte ki ena dan li la, sa manifeste. Li dir, "Ale, ale, korek, nou gard li." Li mem ki ranvers twa la selman. Pourtan, Faraon, ki Faraon pa'nn fer? Me selman Faraon ti ena bon dan li, wi, non? Faraon ti ena bon dan li. Ti ena bon dan li. Ser frer ser, kan ou asize, ou etidie, ou trouv bann hadith, kot dir ou ena sahaba inn fer sa, inn fer sa, inn fer sa. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam aplik sertenn lalwa, ou pa poz enn kestion, "E sahaba?" Pa fer sa. Parski malgre ki li enn sahaba, li enn insan, wi, non? Li pou ena sa lot kote la dan li, wi, non? Li pou ena sa lot kote la dan li. Zistis de mwa aster, antan ki enn insan, premie kiksoz, ser frer ser, mo bizin konpran mo nafs, mo bizin konpran momem. Parski ena dimoun, ou va dire kan ou tann koze, ou dimann li, sipa, ou va dire ou dimann oumem, e so anz ki ekrir move aksion la travay mem, ou dir, ha? Mwa kot mwa, televizion pa zwe. Mwa kot mwa, bann zanfan kouma vini trap Koran. Ou va dire ou poz kestion, e, anz ki ekrir move aksion la, pourkwa pa gagn travay ar li sa? Ou dir li met li dan enn kalite lapo. Kan koze, ki mwa, mwa mo bann zanfan, mwa mo madam, mwa mo misie. E, pa fasil pou gagn lavi lor pese ar li sa. Ou dire li overconfident limem. Li bliye ki li osi dan so nafs ena kwa? Ena sa kote foujour la. Li bliye sa bout la, frer. Ki ofet enn insan parey kouma mwa, ki tou sa ki to pe rakonte la la, pena glise ladan la. Pena glise ditou ladan la. Koumsa, frer. Sa bann plas la, pa ale sa. Sa iman bese laba. Lot kote laba, ou gagn lot frer la ki dir ou koumsa, tone, gete, inn grandi mem dan lakaz kouma fami, namaz mem pa ti kone, aster ou dir to pe met presion lor mwa. Zame, ena bon dan twa. Komie parmi nou panse, ou dire, e, dan mo fami, zame fini ena sa, pa fini ena sa. To krwar aster, mo pou rod al aprann inpe soura par ker? Me kisannla anpes twa? Pa lakoz to fami koumsa, to osi to pran mem semin. Parski to ena sa egalite la andan twa, ena sa kote bon la, ena sa kote move la. Konn amenn labalans, rod sa ki bon la. Fodre pa to les twa koule koumsa, to ale. Pa lakoz papa fer sa, be twa zanfan to bizin swiv. Pa neseser. To kapav sanz to rel, twa. Parski andan twa ena bon. Travay sa kote bon andan twa la, aster. Pa lakoz to mama, papa koumsa, to osi to bizin pran sime la. Non. Revey sa andan twa. Ki kiksoz, pa sa move la selman. Parski to kone ki apel bon, ki apel move. Revey sa kote bon dan twa la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan mo get sa dimoun la divan mwa, kan mo get mo prop frer, mo prop ser, kan mo get mo zanfan, kan mo get mo, ki mo trouv devan mwa? Parey, sa vwazin, vwazin koumsa, pa gagne sa, pa gagne sa. Ou dire mo exazere enn kalite avek li, ki demin, si ou dire kan li mor, mo kapav dir, "Oh, be sa Diane Naty sa." Be to'nn bliye, li ena kote la, li isi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, kan enn so bann konpagnon inn mor, kan enn madam vini dir, "Laqad akramaka Allah, Allah inn onor twa," li pe dir sa avek enn sahaba ki'nn mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li kouma, "Ki kiksoz inn fer twa kone ki Allah inn onor li?" Li soke. Enn sahaba, ek sa ki fer so namaz zanaza la, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me malgre sa, Leprofet rapel li, dir li koumsa, "Walladhi nafsi biyadi, par selwi ki mo nafs dan so lame, wa ana Rasoulullah, e mwa le mesaze d'Allah, mo pa kone si li pou al dan Jannat oubien dan lanfer." Pou so konpagnon, li pe dir sa la. Ou dire pou anlev sa sertitid la, pa vinn overconfident. To konn li bon, mo espere li mor lor bon la. Me ki ou pe rod dir ki? Sa pa pou gagn Jannat la? Be, li enn insan, li ena sa kote pa bon la, li isi. Lot kote laba, kouma ou tann dir sa bay la, sa ser la inn mor, ayo sa, ti pe atann mem kan Allah ramas sa kalite dimoun la. Vre. To ti pe atann sa. To sir li move kouma to pe panse la, la? Komie move dimoun dan nou lizie, devan Allah, samem bann pli bon dimoun? Komie, frer? Kifer nou les nou anporte avek presipitasion dan zizman, san ki nou kone, ofet, to enn insan, to ena de kote dan twa. Mo get twa bien alor, mo pa la pou ziz twa, mwa. Kifer dan din montre nou ki avan to met li lor ban akize, to rod 70 exkiz pou li. Lor 71, to dir, "Mo frer ena enn exkiz, me selman mo pa pe kone lakel sa." Kan mo'nn trouv li pe rant dan senator, avan ou a dire mo vinn kot, pran prekosion, hein. Mo pe doute li zwe selman. Fini tou. Li kapav dir ou komie zeton li ena. Li zis inn trouv li devan laport. Sa vites la, sa vites. Kone komie giga sa? Kone ki vites, komie Pentium li travay sa? Selman li travay lor lezot. Li travay lor pou, lor pou mwa, li pa travay. Lor la, li retourn Pentium 2, kan li bizin travay lor pou mwa. Li'nn zis trouv li devan laport. Li'nn kone komie li'nn al zwe. Li'nn kone komie tan li dan sa lavi la. Li pa resi trouv 70 exkiz. Kifer mo frer, mo ser inn fer sa? Pa resi trouve, frer. E dir nou lor 71 la, dir to mem, li ena enn exkiz. Me selman mwa, mo pa kone lakel sa. Mwa, lor 0.5 mem, mo fini koumans koulout li. Ou pe al dir mwa 70? Lor 0.5 mem, mo'nn fini koumans koulout li. Parmi bann kiksoz ki amenn nou a reflesir, ser frer, ser, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, letan so konpagnon vinn avek li, dir li, "Ya Rasoulallah, konsey mwa, konsey mwa." Ki li dir li, ki li dir li? Li dir li koumsa, "Amsik alayka hadha." Tign to lalang. Kifer li dir li sa? Ou dir non, bien kalman, li koz, ok. Be kifer kan enn lot vini, li dir li, kan li'nn poz preske mem kestion, li dir li, "Pa met twa dan leta koler. Pa met twa dan leta koler." De diferan dimoun. poz de kestion preske similer, zot gagn de repons diferan. Kifer? Parski sak dimoun, so taqwa ki Allah finn mete, so bon aksion, pa parey kouma pou mwa. E sak dimoun, so foujour, so pese ki Allah inn mete dan pou li, li pa parey kouma lezot. Letan ou tann bay la flate, mwa zwe sa zame. Zame mo tante mwa. Mwa ki, mem kalite tiyo to donn mwa, mo pa zwe. Ok. Li pa konn 3, 6, 5, li pa konn nanye pe dir ou la. Ou pe al dir li Stephen Hill, si kapav montagn. Sitan li pa konn nanye ladan. Korek, me selman lot kote laba, tou dimoun so dosie li kone. Tou dimoun so defo li kone. So pese pa vinn isi, so pese vinn lot kote, wi, non? Sa dimoun la, li kapav pa kapav debout pou fer imam. Me selman dan dimans, letan ou dire apre Fajr, ou pe dormi, li pe netway twalet masjid. Get so kote bon kot vini li. Kifer nou pa res li amenn sa balans? To ena to bon dan twa, twa. Me sa mo pa kone bon la kote. Lakoz sa prefer mo get zis sa ki bon la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki dan lepok Bani Israil, kan sa kamarad la vinn avek so lot kamarad, dir li, nou ale, nou al fer namaz, nou fer sa ki bon, nou fer sa ki bon. Lot la pa ekoute. Ziska ariv le bo zour kot li dir li, twa, Allah zame pou pardonn twa. Ou a dire sitan li invit li, invit li, invit li. Ou a dire ariv enn moman, bon, koumans la, twa, aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, zour qiyama, amenn toulede. Li dir avek li, kisannla twa pou to krwar ki mo pa kapav pardonn li? Kisannla twa, kisannla twa? Ki kestion fer twa konn sa dan mwa ki mo pa pou pardonn li? Sertennman mo pardonn li azordi, li rant dan Jannah, e azordi mo trap twa, twa to rant dan lanfer. Dan li fer tou sa bon la la, dan li invit ver lebien, me selman dan li al kategoriz dimoun la, to bizin tom dan kategori mesan twa. Estanpe aster. Sa pa frekant li, sa, sa. Ah. Bizin pran prekosion alor. To sir? To sir? Parski dan sa kote foujour ki ena la, anmemtan ena so taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li ver nou, montre nou ki dan lavi, ou pa pou gagn zis klarte, ou pou gagn nwarte osi. Mem kantite nou klarte pe ale. Wal-layli idha yaghshaha. Ou trouv sa lanwit la vini ramas li. Mem kantite bon ou pe peste, pou ariv enn bout ou pou bizin glise, wi, non? Parski to enn insan, twa. Pou bizin ariv twa sa, pa dekouraze kan ariv twa sa. Sa insan so baz. Li pa pou kapav kontign fer zis bon pou bizin koule ladan. E li pa pou kapav kontign fer zis move, li pou bizin fer enn kout bon ladan. La ki mo al konpran kan mo pas kot Zardin Plaine Verte, malgre tou sa ki nou pe dir, me selman kouma azan done ki li pou dir. Res trankil, azan pe done. Li pou zoure, li kapav dir zoure pou dir ou res trankil la. Me selman li bizin enn bout bon la manifeste dan li, wi, non? Li bizin sa bon la. Sa tou dimoun ena li, frer. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit. Kone letan mo fini aprann sa par lord Allah, Allah inn oule mo gagn konesans de plis, mo'nn aprann sa, ok. Mo koumans travay li lor momem. Fode pa, on dirait, to krwar kan to'nn fini fer Jouma, kan to sorti gramatin, to'nn fer Fajar, on dirait, plis sadou ki mwa, tu meurs. Non, non, non. To pou glise la. To pou glise parski to enn insan, twa. Deziem, ser frer, ser, esey aplik li ar bann ki dan nou lanvironnman, nou bann zanfan. Sirtou sa lepok la, la. Kone letan mo garson sort lekol la, li vini pi sigaret ar li. Sa klak li gagne ar mwa la. Swa li vinn koumadir li pe vini, so finn gagn vir divan deryer. Li pa'nn gagn letan koze, si pa li'nn gagn plas debout dan bis, bannla pe fime, pa'nn gagn letan explik nanye. Oubien wi, pa mo'nn seye zordi, li gagn deziem la, aster li revinn normal. Dres li. Me to pa pe panse to zanfan, li ena enn kote bon, li ena enn kote move, li isi? To'nn bliye sa zanfan ki to pe kalote gramatin tanto la, la. Malgre sa, li ankor rekonet Allah selman. Li pe fer so namaz selman. La, tou zenes pou dir, "We, donn li tou Jouma li mem la." Non. Me selman sa, se larealite sa. Letan ou al trouv ou zanfan glise enn tigit, letan ou tro ris lakord la, ou pe atann ki li vinn lor laperfeksion, pa fer sa erer la, li pou glise, li enn insan. Noumem paran, komie glise nou'nn fini glise. Pena pli gran lexanp pou mo resi konpran. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize avek so bann konpagnon, enn sahaba vini, dir, "Halaktu, halaktu. Ya Rasoulillah, mo'nn fini, mo'nn fini." Ki'nn ariv twa? "Ya Rasoulillah, mo'nn gagn relasion avek mo madam, nou toulede roza dan Ramadan." Si sa, ki'nn arive? "Mo'nn gagn relasion avek mo madam, nou toulede roza dan Ramadan." Kone ki li ve dir Leprofet la? Ve dir Leprofet inn bizin fini ansegn zot ki se enn aksion ki pa fer sa. Li vinn avek Leprofet mem, li dir sa. Ou kone letan ou'nn fini dir ou zanfan, kan to al lekol, to pa fer sa. Kouma lekol large, li vinn avek ou, dir, "Pa, mo'nn fer sa." Ki ou reaksion la? Letan ou pe kit lakaz, ou dir, "Bon, personn pa tous sa la, hein?" Kouma loto arete, apre 3 er tan ou vini. "Pa, mo'nn kas li." Ki ou reaksion? Isi, li vinn avek Leprofet mem, dir, "Ya Rasoulillah, mo'nn fer sa." To kapav liber esklav? Non. To kapav gard 60 roza enn apre lot? Ya Rasoulillah, get mo laz, li ti inpe aze. To kapav donn 60 miskin manze? Ya Rasoulillah, mo parmi bann pov ki ena dan Madina. Ou kone ki li fer la? Ou dir li amenn per la sa ou. Dan li deza so ka grav. To'nn fer ki aster to pe donn twa sime sorti. La si li pena. La si li pa kapav fer nanye ladan. To pa kapav fer nanye ladan la, non. Enn sahaba pe partaz tam, Leprofet dir, "Amenn, amenn." Li pran sa, li donn li, li dir li manze, al fer sadaqa lor to fami. Frer, sa ler la, Leprofet kouma inn get sa sahaba la, la? Inn get li, to enn dezobeisan, parski mo'nn dir pa fer sa, to'nn vini enn ti mama, to pou kone ki apel mwa. Me non, enn insan ki'nn vini anmemtan la. Anmemtan ki enn sahaba, li enn insan. E Leprofet pa'nn mem dir li, "Be to madam kote? To vinn tousel?" Non. To al dir sa to madam, pa bon sa ki to'nn fer la. Parski malgre ki to enn sahaba, to ena sa kote taqwa la, to pou ena sa kote foujour la, wi non? Si sa dan lepok bann sahaba, frer. Koran pe desann devan zot. Zot pe trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam devan zot. Bannla arive a la rankont. Azordi, kouma enn kikenn glise, ki ou fer? Ou pran blok, ou pile? Azordi, si sa dan mo lakaz, mo zanfan, mo frer, mo ser, ou pran blok la, ou bliye enn insan sa, ki nwarte la pa dir lontan, klarte la vini. Ki enn klarte pa dir lontan, exsepte ki pou ena sa nwarte la vini. Allah subhanahu wa ta'ala li explik nou sa atraver Sourah Shams, par li pran nou dan lanatir pou li amenn nou dan enn natir ki ena alinteryer de nou, se ki sakenn parmi nou ena nou bon kalite, ena nou move kalite. Qad aflaha man zakkaha, ki li gagn lareisit, selwi ki pirifie so bon kalite, وقد خاب من دساها, e ki li zwenn ladestriksion enn kikenn ki al donn linportans so kote pa bon. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua, fer nou konpran sa dir realite la anver noumem avan, afin ki nou pa perdi lespwar lor twa. O Allah, parski to mem to'nn dir, selwi ki gagn lareisit zour qiyama, se selwi ki so balans de bonn aksion pez pli lour. Vedir nou pou bizin ena mankman. Nou pou bizin ena pese. Me selman fer nou vinn parmi bann ki zot balans de bonn aksion pez pli lour. Fer nou travay pou nou gagn nou balans de bonn aksion vinn pli lour. Fer nou amenn sa bann aksion, sa bann parol ki fer nou bann bonn aksion pez pli lour. Kanta kote pa bon la, a sak fwa ki nou fer li, o Allah, fer nou fer li et swivi d'enn bonn aksion. Fer nou et swivi d'enn bon parol, afin ki nou kone antan ki enn insan nou pou glise, me anmemtan to anlev sa lor nou kont. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.